Bankada CNRT, deputadu Domingos de Carvalho Dokala, preokupa kona-ba oráriu Operasaun Roberlin Ramelau, ne'ebé to'o fulan Novembru tinan 2021 ona, seidauk iha klareza. Bankada CNRT, deputadu Domingos de Carvalho Dokala hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál Dili, loron 24 fulan Novembru tinan 2021. Durante ne'e, bankada CNRT sempre kestiona prezensa ró ne'e, tanba povu Oekusi no Ataúro halerik tempu naruk tanba ezijénsia fasilidade transporte ne'e. Durante ne'e ró Berlin Nakroman Transip rua no ró Susesu mak fasilita transporte ba rai rua ne'e, maibé atualmente labele halo operasaun tanba manutensaun no kontratu remata. Muda ko'alia sai nafatin problema ida kona-ba ró transit ne'e, i no fim das contas, to'o nia konsege aluga duni ró ne'e fulan rua, i depois razaun governu nian mak dehan osan la iha ba selu be ró ne'e fila. Mas tuir ha'u hatene la'ós dehan ró ne'e fila tanba osan mak la iha, lae. Mas tanba ami halo krítikas demais ona husi opozisaun, ne'ebé mak kaer duni ba tutela duni ba área infraestrutura ninian ne'e, i depois ho mós KAK sira komesa ona ko'alia maka'as ona, ró ne'e hapara ona iha fulan rua, i hato'o ró ne'e fila fali, i to'o agora, ida ne'ebé mak atu substitutu ró Berlin Nakroman to'o agora ne'e seidauk iha. Ne'e mak ami ezije nafatin para Berlin Ramelau ne'e, iha tempu barak tenke to'o lalais iha ita-nia Portu Dili para bele rezolve mós problema Oekusi ho Ataúro nian. Nune'e membru Komisaun C ezije Ministru Transporte no Komunikasaun atu rezolve lalais ró Berlin Ramelau hodi hahú operasaun Dili Oekusi no Dili Ataúro ba mai. Reportajen Fredi Nascimento, Dirce Araújo, Televizaun Timor Post.